أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwezi watukufu waho mdji wa Mbeni, kwezi watukufu wahe ntsi ya Mahame, kwezi wa Komori, إنا لله وإنا إليه راجعون. Ze ndrongoo zadjiri Mbeni, tsi ndrongoo zo hamba kalima, katsi ndo hamba إنا لله وإنا إليه راجعون. E jeunesse ya Mbeni, nano wahuu watru, no wazee wahatru, waho mdji wa Mbeni, nana Mahame wontsi pia. Rionana ho salini hunu, rika wendji rahana pvanu, rihadisi, ridjilano marangani, heze ndrongoo zadjiri harumwa mdji wa Mbeni, o usiku wa djana. O izo ndrongoo zadjiri mdji wa Mbeni, ngarombo Mnyezi Mungu yarinike mashawiri, yo apaiser e situation ilo Mbeni. Ama ndo ukaya o mdji wa Mbeni, ndo ukaya pvilio ridjizunguwe, ba o mdji wa Mbeni uremwa husuda. O mdji wa Mbeni kwadja paro waswili harumwa ze ndrongoo zinu. Ngani paro ema autorité wa Mbeni, ne ma autorité wa Mahame, nane wazade, no waume, ne ma jeunes, no wandru wa baba, no wahuyu, no watiti, waho mdji wa Mbeni na Mahame, Mnyezi Mungu yawanike hikima, wafikiri o mdji wa Mbeni, wafikiri e sheo sha Mbeni, wafikiri ye ilimu ya Mbeni, ike ye ajali yapvira djana, ila tsi ajali yalingana nasi, ze ndrongoo zapvira djana, ila tsi ndrongoo yo zalingana nasi. Yapvo eka ramba kazidjalingana nasi, ila ntsi, ula mdji, ikao wafanya politiki, randzi o wakati wahe mkoloni, hata pvaka ma opposition, Bin Sharafa kana opposition wahahe, ndene le beya lahe la Nataki. Waka utrinana zikombe, wala kadjatrinwa no, kwadjatrinwa humrani hawo. Izo pia iyo politiki. Sha kwadja paro djuso muhono, kwadja paro wana, kapvadja paro djini ndrongoo. Apvo nge, ze politiki za riba ni yarare djazalwa, hata djeri honde pvanu, o mdji wa Mbeni kwadja paro wana, kwadja paro fanya ze ndrongoo zadjiri leo. Apvo ngani mfanyiliyo ndi histoire, niredjeyi harumwa ze ndrongoo yo, mwazi enshi nyi mwarizayi. Mwazi baliya nyi mwarizayi. Emana o mdji wa Mbeni wabaki na ilimu, wabaki na politiki, wabaki na culture, wabaki na ndrongoo ikao hena mwanadamu harumwa Ngazidja ngwahutadjiyao, wo ndo usuluhifu ne hikima yaho mdji wa Mbeni. Kwezi mdji wa Mbeni, ngari mparaoni, ze ndrongoo zadjiri zinu zontsi pia. Na muhundre hikima riziziye dingohi. Na muhundre hikima ike shetwani irohe harumwa ze fikira zaho mdji wa Mbeni. Nyi ma autorité, nyi wandru mwakoza, mwa blessé, ngari randeo hommage. Ngari wanyisao ndasi nanyi ze douleur. Nyi wandru mwapvisizwa ze nyumba, rikoza ngarikozao, ngaranyisao ze douleur. Sha si wana hanyu, ikao ngasi Farantsa. Ngari mtsahao ni kwezi, riroha hanyu, ngaridjo udja hanyu. Izo amenyeha, si nde djo ufanya. E wakoza, si nde djo waangaliya. Apvo ngena mkera, ike makalima yahatru yanu, yakena fasiri harimwanyu. Na mkera ndo mdji wa Mbeni, uredjeyi he namna yakaya. Nyi mwapvisiziwa na mkera zo ndziro. Zo ndziro humwamba nukana msamihi. Sha na mfikiri e tarehi yaho mdji wa Mbeni itsikaze pvanu. Na mfikiri e tarehi yaho mdji wa Mbeni itsikaze pvanu. Wana hatru ngo misiruniyo. E mwandu zatru ngo midji mindrwadjina. O mdji wahatru ngo fantôme. Yapvo na rifikiri. Walona ze solution, nda nyi ma autorité. Walona ze solution, nda nyi mwapvisizwa ze nyumba. Walona ze solution, nda nyi mwaulwaya. Na mfikiri o mdji wa Mbeni, mfikiri ze ndjema zaho mdji wa Mbeni, mfikiri sha ritsanganya, mritsu fikiri shi risambazao. Iyo nde makalima ikao, e mashababi walo pvanu, wandru munimwambiye. Ngarindjiyao, ba ngasi wayili rambilwa représenter ze habari zinu, ngamwandzo nimwambiyeni kwezi. Ye sirikali na wafanye retenu, wakena apaisement. Ye hadisi inu, inu hadisi yaho wanadamu wa Mbeni, walalao Mbeni, waka ushindani. Ye sirikali inu, ze ndrongoo zinu eke tension ngiyo hadjuu, au karaswili pvanu rawaswili leo, inde intervention yahe sirikali. Na mkera vikwezi, Monsieur le ministre de l'Intérieur, Monsieur le ministre de la Défense, Président de la République, na muhuino ushababi wa Mbeni, na muhodhwa no wanazade wa Mbeni, na muhoziwa no wandru walo wawade walo Mbeni, na mtowe le jeshi lahanyu harumwa mdji wa Mbeni. Ngaridjo ushinda ridjishuhulise. Ngaridjo ushinda ridjisuhulishe. Ye ntsi ya mahameri watsaha, wadje wafanye izo ridingo ufanye karidjo lwani kofi. Wadje watsahe omdji wa Mbeni, wadje wawasuhulishe, washinde wadjuwe zo wafanyao baada za ndrongoo ndziro zinu zapvira. Kwatsudjuwa hudja, he le jeshi lilo iyo. Apvo nge apvo kwezi, ngaritsahao ye sirikali, mkera vi mredjeze majeshi wahanyu, wa replier, walawe harumwa mdji wa Mbeni, mdji wa Mbeni wadjo udjitsanganya, wadjishuhulise. Eke madoktori wahatru, ne mafundi wahatru, ne makadhi wahatru, wadjihundru leo ngwao harumwa mdji wa Moroni, kwatsudjo redjei Mbeni, wadjoka waredjei Mbeni, kwadjidjo rendwa ndrongoo yo, sha she shiso shahe madjeshi walo Mbeni, nde shitao harara, ukaya situation ketsi calme. Apvo nge kwezi, na mtafadhwali, ngamziyo yapvo, nike mwananyu mdrongoo yo, sha e mashawiri, tsi ndeka wandru warudi wafumu, e mashawiri, tsi ndeka wandru warete. Bon, ngamdjo nike mwananyu mdrongoo yo, djweni raha nami, yaonese masikitifu yahatru, nizo yaruma, ne mabani yahe, ba zinu nambao, zinu ndizo naruma, ne le beya lahangu. Assalamu alaikum. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ha dzina laho shababi wa Mbeni, ha dzina laheze famille zidjihundrao pvondze, ha dzina yahe namna ikao ukoziwa nizo ndrongoo zinu. Ridja pvanu ridje rirongowe handani ndo upveha omhono wa tanga wahatru, mana tanga tsi mpaka mndru hafu, sha tanga ndo wakati pvalo mswiba. Ridje pvanu rirande hommage ye matwabibu wahatru ne lapitali yahe le bavu lahatru. Message ikao hudjusa pvanu ikao ndo monsieur le maire, ancien le maire yakaza. Message mimi, ha dzina laho wanama walo dingoni hunu no watsiyo pvanu, kwangadjo ka unu wakati wa hazi, basi harimwa mfumo, wakati wa hazi, she bidi keri ka wendji pvanu, ngariparao madhwamana wa mdji wa Mbeni. Ngariparao madhwamana wa siasa wa mdji wa Mbeni. Ngariparao madhwamana wa dini wa mdji wa Mbeni. Ngariparao mashababi makadre wa leo na maudu wa mdji wa Mbeni. Ngariparao owadzadze wahatru, wanashe wahatru, wandruwashe wahatru wa mdji wa Mbeni. Ro walio pvondze, ro walio hondani. Ya ukaya eza djiri leo, rangu nde usiku wa djana, hundru usiku wa leo, tsi bo mbeo raombeya harimwa omdji wahatru, harimwa entsi yahatru. She zo randzo ritekeleze pvanu yoka hizo zandzo zifanyishihe randzi nde makati yanu. Ushelewa le tasi la maunu yaheze arrêtés zaho wandru wakao ngwandzo warengwa. Ze liste ikao zifanyiwa. Rihadharishe ye janibu ya Mbeni walio Moroni ho finance. Rihadharishe ye janibu ya Mbeni walio Mbeni. Yoka ye maudu ya Mbeni, tsi ndo ko wana walio mohondze watsahwao wende wafungwa, wafungwa. Ye maudu ya Mbeni, tsi ndo ukaya pvake règlement de compte ya pvisiziwa mndru nyumba au ya uliliwa mwana. Sha ngasi pvanu yokaya, ye Mbeni, yo Mbeni, yo Mbeni leo, yo Mbeni maudu, djapvo yaka Mbeni djana. Rikubaliane ukaya, hena wakati, mndru yarenga dhwamana, yandjia harimwa utsandza wa mdji, yandjia harimwa utsandza wa siasa, yetsokana wanu leo, hakana wanu maudu. Ye mashababi walio pvanu, ikao ndo wahima harimwa mbwana inu djana, wako wana nele jeshi linu. Kapvatsi shababi ulo yapvo yatimizi maha 30. Sha wo wana wazalwa 2000 na 2004. Owanikao ngwabidi wafanye examen omwaha unu. Owanikao wabidi wandjiye harimwa ze université, nusu yahao ngwahundrana na bourse ya wabidi wapashiye. Huka nusu yahao wahufanya ze bac unu mwaha. Apvo ngarihadharishao wandru wa siasa, wandru wa dini, walo no mdji wa Mbeni, wandru wa mila, walo no mdji wa Mbeni, yoka watahadhari, yoka pvatsike mwana udjo fungwa, yoka pvo kwatsuhundra solution yahe Mbeni maudu. Yoka wana wa Mbeni wandru wandza watshe prison, nyi mdjuwa wakati ikao ndo mwafungao, sha nyi kamdjuwa wakati ikao ndo mwafunguwao. Ye hasara ya undjiya prison, ya mwana yabidi yende likoli, yabidi yandjiye harimwa salle d'examen omwaha unu, au yende université, nganyi daraki ya Mbeni. Ridja pvanu si mashababi, rilio Farantsa, ridje rimrongozeni ya uka, ze roho zahatru kazitsi makini, rangu djana ko yalala yasiuha, ko yenda hazini wakati ikao ribidi rende hazini. Apvo rikodja rimtahadharisheni, rimwambieni nyi wazee wahatru, mlio ho finance, mlio ne salle de crise ho finance, nyi wazee wahatru, mlio pvo hanyuma msiru, nyi mashababi mlio ho misiruni, mke harimwa hawa ya amani, mke no makinifu, basi rilio pvondze, ridjo handza ye apaisement ya Mbeni iredjeyi. Apvo ngariparao, ye sirikali, ye mbwana inu ikaya Mbeni na sirikali. Apvaha irendeha mbwana ya Mbeni na Mbeni. Ngarandzao ye amani ya Mbeni. Owauliliwa, owapvisiziwa, wao ritsololana, ritsozwalana yapvisiziwa, ritsolola eyaulwa. Apvo nge, ngarisahao ye amani, kapvana sha trende ya roho, mali, izo zisotuma no walo na mo. Apvo nge ngariparao, haswa, ndo wandru wa dini, haswa, ndo wandru wa siasa, no wandru wa mila, wamiliki omdji wahatru ye makati yanu. Rika pvanda suna wazee wahatru, sha ngarombao, ngedjabidi keri rongowa shehe urgence ifanyishihao ya wandru ikao ngwarengwa ye masiwa yalo yanu, iko ladhimu rongowe, owazee wahatru wahe wenzao, rikana monano wa kishababi pvanu, apvo ngaritsaho samaha, yaho wazee wahatru, holiho mirongo inu ibidi keri ifanye usiku wa maudu, pvamwedja no wazee wahatru. Sha iko bidi rifanye. Apvo ngariparao ma autorité wa Mbeni walio pvondze, rowatra wa kisiasa, rowaroha kisiasa. Hena mndru yaonese hatwari yaho ushababi wa Mbeni ulo ho madjivani, maudu wodo handza warengwa. Nasi ngaritahadharishao, ye madjaishi wapvangwa ha madasi, warumwa ne mapitsikili wa sirikali, ro wa Mbeni, ro watso wa Mbeni, wandjiye wadorongo wana wanu, pvatsina uka wapvaya tenu. Ngariparao yokaya ze ajali zidjo djiri maudu, nganyi daraki ya omdji wahatru. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngamtsaho samaha, ika tsitekeleza mrongo mwi, wo ndami, ika tsitekeleza ndro, wo ndo shababi wa Mbeni, ulio manga, ndo wa mruma nzambe, ro walio pvanu, ro watsio pvanu. الفاتحة. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما. آمين. وتفرقنا من بعده تفرقا ميمونا معصوما. لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اصلح ذات بيننا. اللهم اصلح ذات بيننا. اللهم اهد قلوبنا بالخير برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. والسلام على المرسلين. Marahaba, rika pvadzima, rika pvadzima ne commission yayihantsiwa ne diaspora ya Hamahame walo hunu, ili warongoze mbapvi, owandru walo masiwani, surtout ndo wandru walo Mbeni, nande madhwamana wa Mbeni, waho mdji wa Mbeni, owandru wa sirikali, ili waone namna ya ushinda wa apaiser mbapvi ye situation ilo Mbeni, ba ngiyo ha udziro. Mwono, ezambwa ndo pvanu, ukaya, rowa ulwaya, rowa mshisha nyumba, wontsi pia, wandru wakoza, wakoza nizo, sha apvaha ika uladhimu, apvaha, pvahundrihe amani, pvahundrihe apaisement, mwono, ye sirikali wafanya retenue, watsurudi wafanya arrestation, parce que wafanya arrestation, apvo ula umani wa Mbeni, wozidiyo. Donc, izo ndizo Pvoko e madhwamana warumwa, e commission hantsiwa pvanu, ne diaspora ya Hamahame, hunu Île-de-France, wawambia, wadje wafanye e communication. Nafikiri ukaya, ni wanu waka uridunga, mwelewano, donc, ngarishukuriyao, nasi ngariombao eke, ze ndrongoo zinu, re sirikali, ro wa Mbeni, wazishiye, e amani, pepeye, harumwa mdji wa Mbeni, inshallah. Marahaba. Kabla wakazi wa barnamaji hatru, harumwa mdji Chambre de Commerce, Muhammad Abdou, redjeyi harumwa ye actualité ikao ngaramba conflit politique hatru, redjeyi rifanyise analyse, e namna ya ladhimu wafanya kwenda politique, mahususu yahe ye conflit ya Mbeni, ikao sisi ngari yamba unu conflit politique. Nde hali iyo, mwanama Said, si ukaya, owanu wako nunge shelido, yora, ya shelido, ili wanu wadje waishiye ze commentaires zahatru, tumzifanya, surtout des adjiri, harumwa mdji wa Mbeni, djana, uhundra leo. Donc, tsi hale pvanu, harumwa le restaurant, au, ngarudjo uredjeyi harumwa subject, parce que iyo amade na wazamba, ili releze, na namna za ndrongoo zadjiri. Mwanama Said, politique, nena mdji wa Mbeni, ndo hamwe, e sasa politique, harumwa e sasa, makati yabo, mwanama Said. Karamba bara mdzadze na mwime mwangalo wana, ba wende tama ya maulu. Wende tama ya maulu ya Rabbil Alamina. Ridjo handza, rime pvadzima hasontsi pia. Mbaki pvadzima. Eka mwana mdzima harengwa, sha pvo nyi wadzadze mtsirantse mwana uwo hapoteya. Ba pvanu apvasa inu, ngaridjuwao enamna mndru afungwao. Sha karitsudjongana enamna mndru atolwao prison. Watolwa pvontsi pia watru wanazioni, wasomao likoli. Esiku ya djana zinu zadjiri zila ila accident. Haukaya wakaudjifanyi e maulida ya mdji ya Mbeni. Kao sisi maulida yahatru, rangu azali, si yasoma pvo mtsana, sha si kera soma pvo masihu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba mendji, nyi wandru yo harumwa ye page hanyu inu, ye page hanyu inu, Combat des siècles, yo kila utangaza. Mwana mangu na pvanu mwandzo wa mirani. Waseli nulo. Naka handzani nionese tengo djitukufu la mdji wa Mbeni, ndo honi suka ya zinu zadjiri, sontsi pia ngaziretabishao halisi. Ama ridjomba Mwenyezi Mungu le jeshi kao lipvehwa mdjini Mbeni, wake radhi waelewe ukaya, karitsi tayari ya uyenshi ndrongoo hama nda zinu ikao zandisa randzi juzi ngaridjo leo, hata rendele wakati mwindji. Epvenge apvo ndjakandza nike mle katsi ndo honi sokaya, karitsi tayari, owandru wanu wabaka mungarongoza oro wahu watru rele jeshi, owandru wontsi pia kao ngwao mdjini. Wassalamu alaikum. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Wananyasi mlo pvanu mnangaliao, risarti bono no la cornage, harumwa salle inu, cellule de crise ye jeunesse ya Mbeni, ni ya Hamahame, hau mhu hamtiti, wairenga, raka udja pvanu, raka udja ritwalii enamna e situation iliyo harumwa mdji wa Mbeni, ne région ya Hamahame heliya, ne région ya Hamahame heliya sasanyiwa ze ntsanantsa, apvo nge apvo lazima rimwambiyeni ukaya kaitsi nyangu, ngizo ndziro, ama leo, karino shinda ritalazo zo ndrongoo, haukaya ngaridjo kaudire onane, wakati wasa tsena, maudu, apvo ndo pvanu pvadjoka ukaishindi wantsi, haina udjoka handza mbe ndrongoo ngudjo zamba yapvo, ama mbapvi ndjodjo niyambe leo, handani, ngambesho marahaba, ye presse, ema journaliste, walio Comores, randzi djana na leo, wasana, wa pénètre, hata wandjiye oharumwa mdji wa Mbeni, wende watsahe, watsantsauwe, wadjuwe ezadjiri exactement, zitsidjoka ari ari. Apvo nge apvo, lazima mndru wa mandamini wapveshele marahaba mendji mendji, haukaya randzi djana na leo, ngari wasuiveo, ze ntsanantsa zahe ya Hamahame, wakauzipvira, tsiono ma journaliste, wanambwa ze nkabwa, wala wanambwa magauni, wala ze siri zirengwa ni masandze, zila ze siri zinambuha he sukusuku, wala ngwapve mbenu hao, heze magaya wapvirao, apvo nge apvo lazima ndo mandasi, riwashukuriye, wakauronesa, ze ndrongoo zekopvira harumwa mdji wahao, nasi, wakaupvira harimwa le bavu lahawo nasi, apvo lazima ndo mandasi karidjo djuwa ridaze, ike kariwapvishila marahaba, kado ya pvili tsena, nipvishile marahaba ye lopitali ya Mbeni, ye lopitali ya Mahame, ba ye lopitali ya Mahame ifanye hazi yayo ndro, ba alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamina, karidjaona mwade, karidjaona mdzima yatrendeziwa, yambwa ngushiswa Moroni, ne ambulance zika yapvo, sha ngariono hama ze conditions za utsongeza opération, au conditions za utsongeza haina mbwade zontsi pia zimkinihe, zisa zimkiniha, harimwa mdji wa Mbeni, apvo ngaripveshao marahaba mendji mendji, haila heli zilo pvanu, weyi mwinyi hazi, handisa babu hapvala kadjatimiza, mfikiri kangene mna ndrongo yabakiwa na ndzo yamtimizi pvanu randzi. Salamu alaikum, mtsau samaha, ze ndrongo zapvira pvala parce que ola wandrenge brusque, ndjaka udjuwa ze ndrongo namna zaka hudja. Sha sontsi pia ngasina usikitifu wadjiri, waho wanashe watru, no wababa hatru, no wadzadze hatru. Parce que ze ndrongo zadjiri siku ya djana, tsi ndrongo nyangu. Ridjuwa ndari ambe ndrongo ndzima uka ritsahe amani, zo ndizo randzao. Ritsahe amani, wanashe watru walio yiho wakene amani, rifikiri wananyasi walo wandjilwa ne zihatwari wakoza, Mwenyezi Mungu awapve unono, rifanye ze jitihadi zahatru, rishinde rifanye ze jitihadi zahatru sirilo hunu. Pvane mana sira kahonana pvanu, hasibabu hehe solution yaho wandru wala wakoza ne ze ndrongo zidjira zadjiri harimwa mdji wa Mbeni. Assalamu alaikum. Marahaba mendji mwananyasi mwana hatru mwinyi hazi. Apvo nge apvo mwisa mwishiya ze discours mbali na mbali ne risala yakopvehwa ne mashababi oharumwa e salle rakaniyo. Apvo nge apvo ndo rudi niredjeyi nipveshele wandru marahaba tsena nkado ya pvili, e lopitali ya Mbeni, haukaya kwadjasi hazi nayi, wazingare hazi yahawo ya lazimu, ngariwapveshelao marahaba e madocteur tsena, hauka wafanya hazi yawo heli ya lazimu. Apvo nge nirudi nipveshele marahaba nkado ya pvili tsena, ba kantsina ura ntsu zamba. Hauka owaziona, ondo wazambao. Apvo nge apvo e majournaliste wahe Komori kamili, walio e mabavu ne midji mitukufu, walaya, wadja wakauronesa ze ndrongo zakaudjiri harumwa omdji mtukufu wahawo, omdji wa Mbeni, unu omdji wahatru ndasi nawo, linu ndele bavu lahatru ndasi nawo, wadja wakauronesa ezadjiri. Apvo nge apvo mpaka ndapvaha ngarikazo kifu pvanu, djeri mwambeni ukaya, ngaridjo honana tsena maudu, ndrongo hama nda zinu uzo uzo, hauka o shababi, rihimi hunu, rihime rione haule, ho uradji, e namna ridjo shinda ridjansortise oharumwa e crise ya ndjiya oharumwa e région ya Mahame, particulièrement oharumwa omdji wa Mbeni. Apvo nge apvo, wandru wa madasi karidjo djuwa rilale, haukaya zinu pvatsu zi rizingamanya, hauka ndo wana hatru ndo wakahulwawa, wao ndo wana hatru ndo wakaufanya ze hila, ndo wao ndo wana hatru. Hauka kapvatsi bani hangu yapvo, kwadjamba mwanashe wangu yapvo, sha wao ndo wana rawaza, wao ndo wana wanawashe, apvo nge apvo yo lazima ndo mandasi, ridje rihime, rishukuriye ze juhudi zafanyishiha, handani ndapvo pvatsu ufa mndru. Lo suala kuu pvanda mwana. Ama za incident, izo zo kazikosa eka wandru ngwauna mo. Apvo nge eka wandru ngwauna mo, kapvatsi zitso urende. Apvo nge apvo, wandru wa madasi, pvala tsifanya mna message yapvo pvo tasi, tsandziha ukaya omdji wa Mbeni risomwe mavulida, kapvala objectif zihambili, mndru dini pveno ndo mwelewe ndo, ukaya mwaha djana, 2021, rikausoma mavulida, Azali Assoumani, bwana Her, hatowa hatuwa, hamba ukaya ngandzao e mavulida yadosomwa e masihu. Halafu hatsoamba he hanyo, sha kadjatowa ze conditions. Hauka ze conditions za utsongeza wandru wadofanya mavulida masihu, au mashuhuli masihu, omahalani hulo Pare, omahalani hulo Mwenje, sha leo namneleze dje ze Pare zilo Komori, ne ze tabu zilo Komori, kwezo nga mandruvu ze Pare, leo wandru wadja mavulidani, warohe masihu, vers 23 heures, minuit ngwao ndziani, wende pvadjiri ndo, wende pvadjiri ajali. Edjo kaudjiona ndo, edjo kawadiriki ndo, yo nde mana wa Mbeni warenge hatuwa, mwaha djana, wamba, pas question, e mavulidani ngadjo kapvo djioni. Ridja unu mwaha. Wola dircab wa ministre des Finances ulio apvaha, Issaka Himidi. Wo hakandeni wandru djana, wakaulaani, ye hatuwa raisi ya irenga, ukaya rifanye e maulida pvo djioni. Pvo masihu. Hamba ngarifanyo pvo djioni. Wakati ula ka opposition. Leo nga harumwa yezi, mwandzo yambiwa wandru ukaya, narirentsi hatuwa ila, risome e maulida pvo masihu. Yo nde sha kutsongeza e muharubati ula waka udjiri. Apvo nge haina pvanu pvalo ushababi, haina pvanu pvalo wandru, lazima pvo kapvatsi ndrongoo za urenda, kapvatsi ndrongoo za ufanya, reka zo ndjema, reka zo mbi, sha zo udjiri, he heli za djihundra. Apvo nge apvo mtsidjo shangaya bo wananyasi, ukaya Mbeni, zila karidja zikusudia, no zidjiri, no lotsi handani, no mamada zila zikaodjiri. Ala, wakati wa liswali zidjiri, sha kayadjiri namna inu, ritsotolwa mondani, risisiwa ho pareni, ba. Donc, sha pvafumwa wandru, bien sûr. Pvakoza wandru. Eni yakahufa kadjafa sur place, yenda kofia Moroni. Yapvo inu tsena, inu yasaya. Na wakati wo he mashuka tere, woyi ndola Azali Assoumani waye, nde yaka koloneli, nde yakobala le jeshi udja Mbeni. Leo ende ulo raisi, be nge ngudjo amba nguzitrao, sha o fitina wahahe, upvaha, hakahundra izo yakauzitsaha, na pvo kadjazihundra, masikini, désolé, nge mwangu odjumwa le suala linu. Apvo nge apvo haina djo hudja, toujours nde dhwamana, hauka le jeshi laka udja Mbeni, ilo kalidjadjidja, sha ilo lipvulwa, ne dhwamana wahe le jeshi yakaulipvwa udja Mbeni, wo halindrazi, oharumwa raisi uka ngareno Mbeni. Wahe hakubali. Yo nde mana ka le suala linu, toujours kalidjamwepva. Apvo nge apvo mpaka ndapvaha, mtsu tala zuzu hako, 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 ba nge si ndziani ngarendao, ngarandzao rende rafanye zasa tsena, ridje rike maudu ndasi nanyi tsena, ngapvo djoko uka monano wasa tsena, wahusu ndrongoo hama nda zinu. Apvo nge apvo mpaka ndapvaha, amo mnikoni masihu mema, na bahati ndjema, na unono mwindji, wandru walo masiwani, wandru walo Mbeni, nguna waniko nono, eni ulo mwade, wapvone, eni yakoza, yapvone, eni ulo na roho ya haramu, huya mtimizize roho yahahe, inyongohe, ike ha umakinifu, yadjuwe ukaya haina ndrongoo ziliyo, zinu zitsoumbwa. Kapvatsi ndrongoo zifanyisihao pvatsi no kaziumbwa. Iyo nde mana ridjihundrao pvanu, ushababi wa Mbeni, hao wababa ho mashababi, rika pvadzima, amma emionano ikamili, wababa watrende waro hambapvi, wende zao, nge oshababi waka ukantsi pvanu ritimizi ye cellule de crise hunu La Courneuve. Apvo nge mpaka ndapvaha mumnikoni masihu mema, na mumnikani bahati ndjema, na usiku wasa tsena, ngaridjo onana maudu tsena eka Mngu yapvendze, apvo nge apvo nampartage video inu, hata ze émissions ziwaswili, ni pvanu kula ziwaswili. Marahaba, ngarimshukuriao.